Wak, ami semper a bisa pa tur e hendenan ku ta eksperto riba refineria na Aruba, e trahadónan, e ingenieronan, ami ta kere si tin un chèns, espesialmente lokual ta pasando den mundu di petroleo aktualmente, ey, mi ban gun Aruba e chèns ey. Anto mi ta imaginá mi ku e lo mester bira un un refineria modular, ke men unu ku lo ta mas efisiente, mas limpi, bo sa. Anto tambe e ta, mi ta imaginá mi ku shen, 150.000 barí pa dia, mi ta imaginá mi e tipo di refineria ei. Mi ta kere ku tin plaka den e storage tanks einanan, mi ta spera ku nan ta weitando esei komo algu ku nos tin ku bai ataká, pero pero lokual ta e e refineria konvenshonal ku nos konosé histórikamente, esei si mi ta kere a bai pa pasado. Anto tin plaka den e e e scrap metal ku tin einanan. Einanan tin kupo pa dos, tres, cuatro shen hende pa por lo menos un aña cu 2 aña. Anto mi ta kere si nos haci esey, e ta un comienzo. Mi ta kere cu nos tin cu ante bia aki riba e terenonan di refineria, nos no por pone tur nos huevonan den un canasta. E bia aki nos tin cu haci inteligente, caminda cu nos tin cu zorg como nos por extende un parti di e ciudad, bo sa, pa e pueblo por weta e con bisa lama bek. Nos tin cu busca un manera pa e port cuminsa funciona bek. Bo sa, tin yen di cos cu nos por haci einan, pero e decisionnan cu seriedad tin cu tei. Anto mi ta sinti den e ultimo conversacionnan cu nos tabata tin di gobierno cu esey ta cosnan cu nan ta haciendo, pero mientras tanto no, nos ta vigilando e procesonan, pasobra cu nos mester di cos pa pasa pa San Nicolas awo. Nos no por warda mas. Wak, si tin chance, wak, si tin chance, en realidad nos tin tur experiencia di refineria na mundo, pero tin cu bira modular, un smart refinery, un mas chikito, anto cu no ta tuma tanto espacio. Pero einan bo tin e miho, nos ta papiando di e miho port of di dos miho port den Caribe, bo sa? Anto nos mester haci e uso mayor di esey, pasobra cu, wak, a nos tin cu weta, segun ami, Hulanda den e pakket, e landspakket cu nan a papia di dje, ta papiando duidelijk di un twee steden verordening. Ke men San Nicolas tambe tin cu eleva su mes. Anto nos tin cu crea e oportunidad pa San Nicolas. Anto awo.